Урыстәыла амассатә информациа ахархәагақәа рҿы ицәырҵыз аинформациа ҳтәыла иаҵанакуа амшын ӡқәа рҿы акамшьи акразы Аԥсни Урыстәылеи ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра аҿыцрақәа алагалоуп ҳәа ахҳәаа ҟаҵо ҳреспублика ақыҭанхамҩа аминистр Амиран Какалиа иазгәеиҭеит, иҳаҩсыз амза анҵәамҭазы Аҟәа ишымҩаԥысыз Азов амшын Еиқәаҵакыратә усбарҭа анапхгаҩы Игор Рулиов зхадараҿы дыҟаз аделегациеи Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрра ахаҭарнакцәеи реиԥылара, аха убри аан аиқәшаҳаҭра иҿыцу акагьы шалагаламыз, адокументқәа ҳәа акагьы анапы шрыҵаҩымыз. Ростовынтәи иаҳзааит аделегациа, убарҭ аицәажәара ҳаман. Ну, ашәҟәқәа рҩит, ашәҟәы ирҩыз аҿы иарбан азҵаарақәа абри амшын ақәа иҭоу ахымса. Убри акра шыҟоу, нас аквота изацлаз зегьы абри азҵаарақәа рыман. Апроблемақәа иқәдыргылаз ҳрылацәажәеит, ҳгәаанагақәа раҳҳәеит. Ақьаад ҳәа, аиқәшаҳаҭра ҳәа акагьы ҳнапы аҵаҳамҩӡеит. Ирҳәоз азҵаарақәа ҳадаҳкылеит, ҳазхәыцит, ҳаргьы ираҳҳәеит. Ақыҭанхамҩа аминистр иазгәеиҭеит аԥсыӡтә нхамҩа усхк аҿы Аԥсни Урыстәылеи ркомиссиа аӡбамҭа инақәыршәан акамшьи акразы еиуеиԥшым анаплакқәа иааидкылан ирзылырҩаауа аквота аҟынтәи 15% Урыстәылатәи аԥсыӡтә наплакқәа ишрыҭо. Абри аԥсыӡ атопра, путина ҳәа изышьҭоу, 2019 шықәса рзыҳәаны раԥхьаӡа иргыланы, ҳара ҳаекологцәа иҟарҵаз ала, 27 нызқь тонна акра абас ишьақәырӷәӷәан. 27 тонна рҟынтәи 15% Урыстәыла Афедерациа иаҭан. 15% ишьақәнарӷәӷәон 4 нызқь тонна. Аха ҳара ҳахь, абрахь ааԥхьара ҟарҵеит ҩ-компаниак аԥсыӡ зкуа. Акы Нордфлот ахьӡуп, аус зуа иахьа. Нордфлот иакхьеит 60 тонна ахымса, ирыман ицеит Урыстәылаҟа, уахь ирҭиуеит, уа аглыхрагьы. Егьи мааӡеит зынӡа, ус азаиавка ҳауит. Аԥсыӡ нхамҩа усхк аҿы Аԥсни Урыстәылеи ркомиссиа аԥҵан 2010 шықәса рзы анапы зҵаҩыз ҩтәылак реиҳабыра абжьаратәи еиқәшаҳаҭра ашьаҭала. Убри инақәыршәан аганқәа аусеицура рыбжьоуп Амшын Еиқәа иамоу аресурсқәа ахаҳарала рхархәареи реиқәырхареи русхк аҿы. Аԥсыӡ нхамҩазы Аԥсни Урыстәылеи ркомиссиа афбатәи асессиа мҩаԥгахоит мызқәак рышьҭахь Урыстәылатәи Афедерациаҿы. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.